Hello, hello, hello. Ei guest nu ei la lo nghak bet a nih a, dar 8 ei tia. Dar 8 an ri char a na hi. Kei ka hung lut hmasa. Ei guest nu lo hang nghak hram hram ei ta. Vawizan RD Rethei. RD Rethei sak nu. Vawizan hin Zaii Khawbung le live stream hun ei hang hmang ding a na. Lo hung lut zing la. Lo hang nghak met ei ta. A la hung lut naw a. Lo hang nghak met ei ta, a hung lut ding a hang ngai ei ta. Vawizan hin zawna nei nuomhai khawma zawna kha ei hang pek thei zing a nih ti kha a hmasan ei hang hril ni sien la. A hung lut ṭep a, zuk nghak fan fan ei ta. Dar 8 char ei ti a ni lei khan, ni dar 8 a kei ka lo hung lut hmasa. Thlirtuhai lo hung lut pei inla, ei guest artist ding a lan zo zap met naw khawm ning a ta. Time char a hung lut thei naw khawmin a lo hang nghak fan fan inla ti chu a hmasan ngenna ei hang siem ni sien la. Dar 8 char a lut ding ei ti a nih a. Chuleiin kei dar 8 a lo ni ta leiin a hmasan ka hung lut a. Vawizan RD Rethei, sak lar em em, Zaii Khawbung le live stream a hun ei hang hmang nawk ding a na. Hun sawt naw te lo nghak ei ta, a hung lut ding a hang ngai ei ta. Hung lut pei ro, ka lawm lut zing cheu a nih. A hmasan zawna hai kha chu kei an thawkin hung siem ka ta. Chu zoa hi comment hai hi ei hung sau nawk tum ding a na. A batin ei hung thaw pei ding a na. Question dam, question tiem nuom dam, question siem nuom dam ti ngai de. Question siem nuom hai ta ding khawma kot an hawng zing a nih ti kha ei hang hriet ding ni sien la. Vawizana ei guest artist ding chu RD Rethei. Thiem taka hung sak lar. Thlirtuhai khawma en nghawk lo hiel khawpa hung sak lar a ni leiin, vawizan chu ngainuom tak ding a nih ti kha ei hang hril a nih. Tu chen hin a lo lut. Lo hang nghak met inla, voi khat chi hang ti aw. Kha kha lo um inla. Welcome, welcome, welcome. Vawizan. Lo lut pei inla, kan lawm lut zing cheu a. Ei hang ṭan chawt el ding a nih a. Dar 8. Earphone i hmang naw ding a nih a. Ka hmang. I hmang maw? A ṭha, ri hau a zuk se bak a ka tia. Le vawizan hun ṭha tak ei hang hmu nawk a, lawm um ei hang tia hi. Ei guest artist ding a hmasa takin, Hun ṭha mi pek leiin, a hmasa taka a chunga lawmthu ka lang hril ni sien la. Ka lawm. Vawizan hin hun sawt ei hung hmang tum naw ding a na. Chuleiin zawna hai kha, a hma tiemin hang fe tum ei ta, a hmasa takin vawizana ei hla sak ding introduction, self introduction mi hang nei pek dingin hun ei hang pek ding a na. A umna khuo, a nu le pa hming. Chun u reng iengzam ti ang dam kha. A hmasa takin self introduction hmang dingin hun ei hang pek ni raw se. Aw, a hmasa takin le hi vawizan. Ka voi khat thawna ve maw. Interview ti ang vel hi ka voi khat thawna ding a ni lei ka zei naw em em. Thlirtuhai po po khan ka lo thiem naw le ka lo thiem nawna hai hung kha maw. En dan kha mi lo thiem pek inla ka nuom a. Voi khat tawng ve na a ni leiin. Self introduction a nei ding ei ni bawk a. Ka hming chu a ṭhen tam tak chun hre khawm hre ta ngei ta, a ṭhen tam tak chun ka hming tak khawm hi a hre naw tam tak khawm ngei ta, ka hming hnekin RD Rethei ti kha kan lar na na maw. Ka hming tak hnek khan. Ka hming chu Lalzailawm Khawbung. Lalzailawm Khawbung ka ni a, chun i nu le pa hming kha ngai kher maw? A hming. Aw, poi naw. Ngai chu maw? Ei chawisangna. Ei chawisangna ve a ni lei khan maw, ei hril a ṭha ni. Ka pa chu Johnson Khawbung a ni a, ka nu chu Lalnunmawi a ni. Kei Zeikhan, KH Zeikhana kan um a, i Vangai Tlang, Pherzawl District maw. Chun keini hi u reng mi pariet kan ni a. Kei hi upa tak ka ni chu. Nuhmei paruk le pasal pathum kan ni a. Chun i pasal pahni. Nuhmei paruk le pasal pahni kan ni a. Ka hril suol. Poi naw, poi naw, poi naw. Ka hnuoi taka nu hi pasal a nei ta a maw. Chu chun a dang po chu ina kan la um seng a ni chu. A ṭha e, lawm um taluo, lawm um taluo. Aw, tuta in khaw hming ti kha ka la hriet ngai ṭhak naw a, voi khat chi mi hang repeat nawk pek la ṭha, lawm um hle ka ti, in khaw hming tak kha. KH Zeikhan. KH Zeikhan. Aw, kha chu ka voi khat hrietna ni. A ṭha e, lawm um. Aw, kan khaw hming hi a la. Aw. Chu Hmar khuo tho naw, KH Zeikhan chu. Hmar ni ngei naw ni, Hmar vawng kan. A ṭha, a ṭha, lawm um taluo. Ka la hriet ngai naw ni lei khan, a bial a bial a ka zuk indon nawk che ni, ka lawm. A naw le, hla sak hi iengtik kuma i lo ṭan tak am ti kha, a hmasan mi hang don pek la ṭha ka ti. Hla sak i ṭanna kum hi la hriet am? Hla sak hi, hla sak hi ka chin te ta inthoka ka sak a nih. Ana chu hi mipui hma ti vel a chu maw. Mipui hma taka hin hi khawtlanga iem function neina hai dam maw. Le biekina hai dam chu ka chin te ta inthoka ka lo sak hlak a ni a. Ana chu hieng ang music video tak lem hi chu ka la siem naw a, ana chu audio khan maw. Khataka khan 2011 khan, 2011 kum tawp tieng maw. Kum tawp tieng khan, September, October vel khan in ka hriet. Khataka inthok khan. A ṭha, lawm um a ngai ta. Video album chu i la siem naw a. Tuta RD Rethei hi audio chauha i hung siem a na tiraw? Aw. Video hai ka lo zong vel a chu. Video ka hmu naw a. Video in hi photo hai kha an hung sie vel, an hung sie a kha ang deu khan. Video album tak chu i la siem naw a. A naw le hma tieng peia thil tum iem, video album siem hi i la tum am? Project i nei ve tam ti kha mi hang hril pek la lawm um ka ti. Project tak hi chu nei hran pa. A san chu maw, eini, keini hi platform ṭha um naw lei hin tlang ram maw, mi tai kil kar ti lei ti. Ma um ei ni lei hin a harsa ni chu. Chu hang nu le pa, thil reng reng chu ei thaw ding chun chu pawisa sum a hung ngai vong ta a maw. Kha kha laia khan mi harsa te te hai khom ei ni a. Ei nu ei pa hai khom income bo maw, khang kha ei ni lei khan. Thil hang thaw ding reng reng hin chun, family support ti vel hi a hung tul bok le iengkim ei thaw ding hin, family support ding khoma sum tlawm ti bek ti nei a tul hrim hrim maw. Sum bo hin chu ei chang thei naw ni chu mihriem hi. An dik a nih, an dik a nih. Kha kha lei khan in support rak inla khom sum ei nei naw tlat chun chu maw zuk thaw rak dan a um chuong naw ni chu. An dik, an dik a nih. Ei platform ṭha ei nei naw bok le. Mi dai kil kara um ei ni lei khan. Chuleiin chun vawisun ni chen hin ka lungril taka chu iem ei ti ding, nunghak ei ni sung hin ei dam sung ni khom ka ti chuong. Ei vanglai ni a hin album pakhat bek hi chu nei hi ka chak reng reng hlak a ni chu. Ana chu khang kha ei zo naw ni chu maw ei ni chu. Ei zo naw lei khan, a ngai khom hi ka ngaituo pei ta naw ti ngan ni chu. An dik a nih. Chuong khop chun a hnik chu ka lungrila chun chuong po po chu ka ngaituona a chun a um a ni chu. Ana chu hang suol tak tak ding khoma harsa. Family support a um bek bek naw bok maw. A san chu kha ka tuk ti kha in support ding khoma pawisa sum a hung tul hrim hrim a ni chu. Kha lei khan vawisun ni chen hin hla dang hai khom ka la siem thei naw na san chu a nih. Annawleh kha RD Rethei i hung sak kha, audio khom ni sien record i hung thaw kha, nangin finance am annawleh support tu an um che am a ni? Aw, chu lai tak chu RD Rethei i hung sak kha. Kha kha tak kha, hi taka keini kan khaw sunga authority, kan khaw authority chairman maw, Pu Chawngsuokthang khan a mi fiel a, a mi hril a ni chu. Hla pakhat, pathum ka thaw a maw. Kha taka khan ama siem kha pahni, pakhat kha kan venga nunghak pakhat maw. A hming thu pe lei ti. Kan venga nunghak pakhat a ni chu. Kha khan ama khan a mi hril a. Ka ṭhuoi ding che a nih, ei hang thaw ding a nih a ti a. A mi ṭhuoi tawp a, kei khom khan a hla kha lo en sin la, lo sak sin la a ti a. Ka lo inchuk a, kar hni vel niin ka hriet kan chuk a. A mi ṭhuoi kai tawp a, Churachandpur kan hang thaw ve ri tawl a. A ṭha e, lawm um. Le tuhin hun hmasa tieng net a fast lai lai ti ngei ti maw. RD Rethei thiem deua sak dingin vawizana ei guest artist hun ei hang pek a sien la. Chun i hla i sak sung hin i khat in inlang ding a na. I mi zong el thei a ti leiin ka la hung request che a nih aw. Thiem deua sak dingin hun ei hang pek ni raw se. RD Rethei. A dei ka ti, ka nervous met ding ka ti, kan thin ve le. Poina first time a ni leiin in hriet thiem vong. First time a ni lei khan thlirtuhai khan in mi hriet thiem ka nuom. I khat in ka sie ding che. Lawm a um e, thiem deuin ei guest artist in RD Rethei inlar em em a, a hung sak suok ngei tu khan live in ei hang ngaithlak a, lawm um ei ti hle a nih. Hma tieng pei khom ṭhangna hi neka hma sawn pei dingin ditsakna ka hang hlan nghal che ni sien la. Chun lawm um ei tia, i khuo hming kha a hre naw tam tak an lo um el thei a, a hung lut thar hai. Ka voi khat hrietna a ni bawk a, ka theinghil nawk nawna dingin voi khat chie mi lang hril pek nawk la ṭha ka ti. Zeikhan. KH Zeikhan, Zeikhan. Maw? A ṭha. Annawleh kei ka umna hi i hriet chieng ta ve. I umna ka la hriet chieng naw a. Kei am ka umna hi ka hung introduce tho ding a nih. Huonveng, Haflong, NC Hills a nih aw. NC Hills. Huonveng, Haflong, NC Hills. I lo inchik ding. I hriet hlak ta Huonveng khuo hi. Aw, ka hriet hlak ta. A ṭha. A ṭha, lawm a um. Annawleh hla sakna hin, nakie ta ei ngaithlak hai kha chu ei hriet a, khang tieng pang kha ni loin, entirna dingin taksa tieng panga hang ti ngei ta maw. Hla i sak changin taksa tieng panga iem harsatna dam i nei ve hlak am ti kha ei zawna hang ni nawk sien la. Tin la, chuonga harsatna bek bek chu Pathien zarin ka nei khom ka hriet chuong bek naw a maw. Hi ang hla sak vel hi. Ei talent khom a ni bawk a ting ka ti maw. Pathienin ei talent dinga a mi pek a ni leiin, ka talent a ni lei hin, ka sak chang hai khom hin, vawisun ni chen hin Pathien zar chauin maw, harsatna ka nei khom ka la hriet. Harsatna chu ka nei ngai bek nawh. Aw, a ṭha e, lawm um. Annawleh, a bik takin eini Hmar hai hi, hi neka hla tieng pang hin hma ei sawn thei dan ding lampui i hriet um chun pakhat bek mi hang hril pek nawk dingin tuhin hun ei hang pek nawk che ni raw se. Hma ei sawn thei dan ding maw hi neka. Zuk hril dan ding khom ka hriet chuong naw. Hmasawn dan ding. Eini Hmar hai hi hla sak tieng hi hma zuk sawn tak tak dan ding hi ka hriet naw tawp el a nih, ka hma zuk sawn tak tak dan ding hi a vang a nih ti ngei ti. Tun, eini hnaia maw. Eini umna hnai bika ding chun ei zuk hril khi thei ding tak chu Mizoram hai khi maw. Mizoram hai hi ei tluk naw hle a. Eini Hmar hai chu hla sak thiem hi tam a, tam ei nih. Amiruokchu mi inchawisang a hnekin, iengtin am ei ti ding, inhrilsiet tieng zawng hi ei ur lem a, inchawisang hnekin. Mizoram hai chu a ni hieng khin ei hriet hnai taka ding chun, ei hmu hnai taka ding chun inchawisang an thiem a, hla sak thiem hai hi. Ka nervous bawk a, dei ka ti bawk, kan thin char. A poi naw, poi naw. Lawmum hrim hrim a nih. Voi khat face na a ni lei khan ei hriet thiem vawng a nih. Chun a, hla sak tieng panga hin chu, oh, sorry. Hla sak tieng panga ding hin chu, oh, Pi Ninglawmin, la zuk kir mai, Pi Ninglawmkimin, ama hi Hmar nau a ding chun ei hla sak thiem, thiem em em. Album hai khom 50 chuong zet lo nei a ni a chu. A nauhai khom khu hla sak an thiem a, hi ang hla saka fak zawng ding chun an fui naw em em a. Kawng khat tak ei zuk ngaituo chun a awm ve tho an chu maw. Eini Hmar nau bik, Hmar ram bika ding chun. Kha lei khan eini Hmar nau a ding hin chu hla sak thiem, hla sak pei ding khom inzuk inhril dan rak le zuk infui dan rak khom ka hriet nawh. A dik a nih. Chun, thil pakhat char, earphone, earpiece kha maw, suk chang ta naw la, ṭha hle a tih, a san chu in a kawr hin a lo lel nuom a. Chun, a ngaituo ta ding khom an tak bawk a maw. Kha khan mi sie pek ṭawk ṭawk la, ṭha a tih. An dik a nih, tuta a hung hril kha. Hmar nauhai, a bik takin, ei ṭhanghar hi chu a ṭul ta tak zet niin an lang a. San chu Hmar hla sak thiem tam tak hai hi iengtin am promote veng ka ta ti hi thlirtuhai khomin ei hma zawn senga hma lo hang la tum inla ti chu ei hang inngen ni sien la. Annawleh YouTube channel hi i nei ve am aw tuhin? Tuhin chu ka nei hri nawh. A ṭha tho. A um dan chu ka zuk ti tak chu, tulai rama ding hin chu, video album hang siem a, hang zawr hai hi chu a tulai ta naw a. Ei thaw ta ngai bawk naw a, chuleiin YouTube tieng pang hi a poimaw lem ta niin ei hriet a. YouTube-a hang kap kai a, khang vel kha. Tulai chu media tieng pang an tak leiin, hma tieng pei khom YouTube channel siem a, hla sak hai hung kap kai pei ding le, ṭhangpui ei ngai huna khom lo ṭhangpui a, view khom ni sien, subscribe khom ni sien la, lo hang zawngpui ding chein vawizan hin, ei hang lak, ei hang nuom a, chun nang khomin, channel kha hung siem ngei dingin ka beisei a nih ti chu ka lo hril raw se. Annawleh Hmar hla sak thiem lai hin ang ti ngei ti, Hmar hla sak thiem i ngaisang tak, tu am ning a ta, gospel song-a ti bik ei ti. Gospel song-a Hmar hla sak thiem. Chunga ngaisang tak hang ti bik ding khom. Eini Hmar hla sak thiem a hin chu. Hmar ka na, hla sak mi khom ka ni a chu. I mei ti ding, Hmar hla hi ka ngai rawn bek bek. Ka hmusit tak iengkhat thu naw maw. Mihriem chu ngai nuom bik, inhnik zawng bik deu ei nei hi ti, kha ang deu khan. Hmar hla tak hi chu ka ngai tlawm hle a nih. Pathien hla khom ni sien la maw. Gospel song khom ni sien, love song khom ni sien la. Ka ngai rawn naw hle. Ana chu love song bika ding chun, B. Lalsanglien hi chu ka ngai zeu zeu a. Acha. An rengin ka ngaisang vawng a nih. A ṭha e, lawmum. Hla sak thiem hai po po ngaisang vawng a nih. Tuhin comment hai iemani chen hang shout out ei ta, chu zoa zawna hai kha hang nei nawk pei ning sien la. Ka hung lut zet. Active a lo um kha bel pei chu chu. Oh. Ka farnu, a thiem, ka hriet sa, Lucia kap ding ka fe mek. Lucia kap dingin ka fe mek. Iemani chen hi khat ei ta. Ei vang em em a hi nga, podcast dam, games, live stream dam. Pau sub sub inla, lo um hle. Ei sak zing ta a, RD Rethei khom nakie khan ei hang sak ta a maw. In lo hang ngai ngei hang beisei a. RD Rethei, RD Rethei. Amen Kim pak khom a che. Hi question hi hang don pek ro e. Oh, ka hung um ta. Sakawrdai a hung um ta. I lo hmu thei vong naw, ka hung suklang ngai kha. Ka hmu thei vong. English la sak chu a thiem a nih. English la khom a thiem maw, ṭha. Heng u, va ngaiin an sung em em, Zai Khawbung Kangreng Tuor ka ni aw. Ka venga i sak ang khan bei ro aw. Ka lo thlir zing che a nih. In lang nal ta lo, all the best. I hriet hlak a ni naw? Henry Hu, aw, ka hriet hlak. A ṭha. Lawmum. Thiem an ti hle che a nih a. RD Rethei ti umzie, RD ti hi iem a umzie a nih a. Ten, ten, ten. An ril chan ding chau a nih. A saktu nu ngeiin mi hang don pek sien la ṭha a ti. A thei ang. Ka hriet, in phur ang khan ka hril thei dal thei a nih. Lo phur vek dal ro ka hril thei bik bek bek naw ding a nih. RD Rethei, RD ti tak hi kei hma ka hriet thiem bik bek naw a maw. Hi hi hla hi. Ti te la hril met ka ti aw. Hi hla hi Thado hla a nih a. Tuta keini kan vengna, kan chairman pa hin a lo inlet a ni awm a. Chu chu, a ṭhen tam tak hin, ka la hril sei met ding. A ṭhen tam tak hin ka phuok dam an lo ti a maw. Ka phuok dam an lo sawn a ni chu. Hla hi ka phuok thei nawh. Pu Chungthanga ti ang dam hla ka phuok tum chun ka ek ka pit. Chuong ang khop chun hla hi phuok ka tum hma ka thei ve naw hrim hrim a. A ṭhen tam tak khan ka phuok hi an lo ti a, ka phuok an lo bel det tawp el a. Hmun dang danga hi hla saka ka fena hai khom hi lai hi ka la, ka hril zeu zeu tawl a, ka phuok an sawn a. Ka hril zeu zeu ta tho a, ana chu social media fe tlangin, a lo entuhai po po khan in hriet dingin hi hla hi ka phuok a ni naw a, Thado hai hla. Mi pakhatin an let a ni chu. A ṭha e. RD ti tak umzie ka hriet chuong naw a. Ama an lettu pa hin a mi hril fie chuong si naw lei hin. Kan don khoma a mi hril fie nuom naw a maw. A thup ni nga. Ni nga ti. A ṭha e, lawmum taluo. A hril nuom naw ni ka ring. RD Rethei tiin. Ka ring dan chun a ngaizawng nu hming lang tawi deu, hming deu a ni ka ring a maw. Oh. Ka ring dan mei mei ni. Hming chu a hoi a ni maw, RD Rethei. RD. Nang khom za, RD. RD Rethei ka ni leiin maw ti ang deu a ni chu maw. A um ti. RD Rethei ti pun lo khan. RD a zuk ti khan a ngaizawng nu hming. Rethei ka ni leiin maw ti hai ang deu. A ni awm a nih. Chuong chun lo hang ngai la, ṭha tak a tih. Chuong chun ngai seng ei tih. Chuong chun ngai seng ei tih. A ṭha lawmum a, vawizana ei guest artist-in a hung hril kha. RD Rethei hi Hmarin ei phuok reng ka lo sawl hlak a. Thado ṭawnga inthoka lak suok a ni ti kha vawizan kan hriet chieng a, kem ka lawm em em a. Chun a saktu nu hi a hming khomin ei ko ta naw ni neng hriet a, RD Rethei, RD Rethei ringawt in a lo inlarpui ve khawp el a, vawizan hin lawmum kan ti a. A hmel live stream-a hun ei hang hmang khom hi a hlu reng, a hlu reng reng a nih. RD Rethei an teng saka hang lam hlak chu maw. A hung inlar tak tak lai khan chu naupang chite khomin RD Rethei ti hla sak thei ve a ni chu. Iengkhawp khan RD Rethei kha hung lar a, lawmum ei ti khawp el a nih, ka lungsietna ti tak hi a mi hril pek, a mi hril fie pek thei dim aw. Ka lungsietna ti tak hi. Ka lungsietna ti. Ka hriet thiem, ka lungsietna, ka hmangaina a tina deu ni a tih. Ka hmangaina a tina. Kei khom maw, a um dan chu. Ka hriet, ka sak ri tawl a chu maw. A sak pa hin, chu lai chu, chu ang kha ang chu ni ti kha iengkhom mi hril lo a ni chu. Hla chu sak dinga an phuok a na. Chu ang deu chun sak hlak a ni a, ka ta ka sak ve ta. Oh, ṭha, ṭha. Lawm taluo. A umzie chu chu na, a umzie chu chu na, kha kha na ti khom kha maw. Ama khom khan a hril nuom bek naw le khan. Kan don le a ṭha le. A maw. Ei hriet tak tak ding chun a phuoktu pa bawk kha a ngai ding a ni maw. A phuoktu a pa en don a ngai. Zai inzak naw rawh, Vangai tlanga mi ei dawi bik naw. Kei i pa Ramsiem Kangreng khom hin ka lo thlir ve che a nih. Inzak lo ve. Oh, inzak lo e, em. Inzak lo e, patal. A hla phuoktu hin RD ti hming leia a hla a lo phuok a nih. A chanchin chu ka hriet sa bik naw. Oh, nakie la insak tir nawk el ding naw, poi lo a, Amanda Khawbung. I lo inchan nasa vei le maw. Inchan suol met ni ka ti, nakie la. Hun remchang um chun. Inphalam der naw rawh aw. Artui but chau ei ta. Aw, tuhin chun phalam ta naw. A voi khat a hung lut phut khan a zuk inthin deu a, tuhin chu chu a thiem ta khawp el. Tlang tin mual tin a hrut hne khawp el an dik a nih. Ka hung lut ve thei chau a nih, ka phur hle a nih, lawmum Solomon Khawzawl kan lawm cheu, thlirtuhai a tawp chen thlir dingin ei hang insak a nih. Ei leia RD Rethei hla i sak nuom am a na. A hla thu fepui tak tawi fel deuin. Nanga inthawk hriet nuom ti ni chu. Naupang khawm ei la ni a, kha lai hun khan maw. I lungril, tuhin ka puitling ta reng reng a ka ti thu ni loin. Hla kha ka lo inhnik ve ni chu hla sak hai kha. Chu ama khan, ṭhuoi kai ka ti a, ka hla hai hi ei buoipui ding a ti a maw. Kha lei khan kar hni vel kha a min chu a mi zuk hril a. Ni lo, voi khat a mi hril a khan kan chuk a, kar hni vel kha kan chuk a ni chu. Kha taka khan hi hla hi a umzie khom ka hriet naw. Ka chik tet tet naw bawk a. Khang lai huna khan naupang te, naupang lungril viau chu ei la ni ka ti. Hla umzie, ieng ang am a fepui a umzie ti khom ka la chik naw reng reng a ni chu. Chik khom ka chik thei naw. Chuong khawpa lungrila ei sak hlak, ei sak hlak a na sak, sak ka ti ti ang ringawt tawp kha lungrila la um a ni chu maw. A thu tak tak kha. Love song khom ni sien la, Pathien hla khom ni sien la, ka lo chik naw reng reng a ni chu. An le ka sak khan. Chu chen chu kan chuk a, recording kan hang thaw a, kan hang zo khan, kan zuk zo khan, ka hang ngai chet chet, zuk ngai chet chet ro, an fu ki ti am a, mawi ti am an ti a. An min ngai chet chet tir khan. A umzie ka hriet chau, a thu umzie hi ka hriet chau a ni chu. An le, ana in hla min sak tir kui a thu umzie tu ku chun ka hriet chau a ni chu, ei zo fel vong ta a, a umzie ka hriet chau an ka ti len mei ni san tak tak a na. Chuong khawp chun ka uksak naw ni chu maw hla thu umzie kha. Sak hlak a na ka ti a, ka sak mei mei ni. Chu an le ka sak zo khan a deng sei ta khawp el a. A deng sei ta, deng sei ta. A mi vuok sei, an min vuok tir sei an ta chu mi khan. A kei chun chu, a thu chu chuong ang, chuong ang chu a thu umzie chuong chu na ti kha ka lo uksak naw reng reng a ni chu. Recording kan thaw zo fel vong hnung khan a umzie hi ka hriet ve chau. A san chu kha ang ka lo chik naupang ti lungrila la puitling be be lo. Chik chet chetna lungril kha ei la nei naw lei khan maw. Chen chu ka hril thei ni raw se. Aw, ṭha e. Lawm um, lawm um. Lawm um hrim hrim a nih. Annawleh RD Rethei hi khawlai hmun hmuna am i lo sak ve ta a. Kona i do rawn viau i hang beisei a. Khawlai hmun hmuna am i lo sak ve a, live in ti kha nang hril pek la ṭha a ti a. A sak chu ka sak rawn nuol ta a na chu a hmun ti, Haflong Muolhoi-a khan maw. Ro ka earphone. Haflong Muolhoi-a khan, 2012 amanih 13 amanih ka hriet chieng ta naw. Ka thaw zo, a zo deu hlim khan, Haflong Muolhoi-a ka sak ta a, Hmarkhawlien. Chun hieng lai phei, Vangai phei lem hin chu ka sak rawn ta. Chun khung lai Bihun Veng ti hai, Tuisen, Phaidung phei hai hung chun maw. Sak nuol. A ṭha. Lawm um a ni chu. Kha hla khan chu khawvel chu a hrut hne khawvel ti ngei ti. Hmar nauhai laia ding bikin maw. Khawlai lai amanih a deng, a deng, a deng a na ni. Lawm um khawvel Hmar nauhaiin inchawisangna ei hriet naw a ti hi an dik, an dik hle a nih. RD Rethei saktu nu ngei live-a ka zuk hmu chu ka lawm bek bek, a hmel a ṭha bawk a, hla sak a thiem bawk a, track hi khawlam ei hmu thei ding aw? Track, a track hi, kei hom kha na kita ka ti ang deu khan. A hlut zie ti ngei ti, ka lo thaw ieng khat hlim la hai khan. Vawisun chena ding lem hin chu kum 10 chuong a hung ni ta a maw. Hi ang hin lo hlu pei a ti tina lungril khom kha ei la nei naw lei khan ka track kha. Ka track original track tak kha ka lo suksi, ka lo sukhmang. Ka nei ta naw ni chu. Tuta ka hung hmang khom kha kan siem chawp mei mei an ta chu maw, phone-a inthawka. A lei khan tuta mi kha in dit chun, in dit chun pek thei ning in ti. Aw, a dit dit hei keiin contact number kha, nung hnin la keiin contact number pek ka ti cheu a. Chun in lo hang hnel dingin, chuong chun hang thaw inla ṭha a ti maw. Hi hi tiem la mi hang ton pek la ṭha a ti a question hi maw. Oh. Hla chu kei ka ngaidan a ding chun sak hmat vong ding. Maw. Sak hmat vong ding. Pathien hla, love song ka care naw kei chu. A rem chun sak hmat vong ding. Ana chu, sak hmat vong ding. Sak hmat vong ding. Khalai khan a ṭhen tam tak hin chu, a ṭhen tam tak hin chu Pathien hla, ka soisel, gospel singer hai, ka soiselna cheu a ni naw. Ka soisel reng rengna cheu ni lovin, a ṭhen tam tak hin chu Pathien hla, Pathien hla chau, love song hi, love song el khom ni lovin, hnam hla maw, ei hnam hla hai tak ngil khom sak nuom lo deu thaw tam tak hi ei um a ni chu. Hi hi kei chu ka ti zawng le, ka ti zawng chu ni rak naw a ting ka ti. Hla chu min sak dinga an phuok chu sak vong el ding. Eini mani kha ni chu maw a poimaw chu. Thil reng reng chu a ṭha naw le a suol khom a um naw a. Manin ei suksuol, ei fe suolpui pha le khan suol a hung ni chau a ni chu. Kha le khan, Pathien hla khom eini a bikin Hmar nauhai hi Pathien hla, ka va soisel reng reng a ni naw, a saktuhai hi maw. Pathien hla album hai siema, an nuna khan i mei ti ding, eini hmu ding ti lei ti. An ra a mei ti ding hmu ding. Pathien hla an sak a, love song sak nuom lo an um a. Kha ang kha ei tam a ni chu a bikin eini Hmar nau a ding. Kha le khan sak naw hai sien ka tina a ni naw a, a ṭha naw khom ka tina a ni naw a, kei khoma ka sak nuom naw a ka tina ni lovin. Thil reng, khang khawpa ei um ding a ni chun chu, Pathien hla hai, love song hai chen sak nuom loa ei um ding a ni chun, a ni si chun chu, ei nuna khan mihai hmu thei tawk ding le, mihai inchuk thei ding tawk bek khan ra nei inla maw. Ka ti a, fiemthu takin ka ti hlak a ni chu. Pathien hla i sak nuom naw maw an ti nan, hmai insan a khom min don zeu zeu hlak a ni chu. Sak nuom e, ana chu, Pathien hla ringot album hang siema khat hi ka nuom naw. A san chu, ana chu hi biekin a hai, inkhawmpui chang hai dam hin chu, a poi ka ti thak naw. Sak ka ti, a rem, hun le hun a ni phot chun. Ana chu, album hang siema, album ei siem ta chun maw, eini Hmar nau ringot, Hmar nau chau ni lovin, khawvel mihriem hai nan mi hung hmu ding le an hung en ding a ni ta chu. Hieng ding hin chu, ka zuk tekhi hlak a. Vanlalsailo hai ang bek ei ni naw chun. Insiem hming se naw mei ni. Ka ti hlak a ni chu. Anni chu rawngbawltu kha an hung ni a, Pathien hla an hung sak a. Anni ta ding chun love song sak chu a mawi naw chu ti maw. Kha a deu khan. Chun, chu chu ka zuk tina san chu, a hun le hmuna hin chu. A naw le biekin a love song va sak dan a um naw. Function na a hai, Pathien hla ei va sak chun. A ni thei tak tak naw maw, sak thei naw chu ni naw. A ni thei tak tak naw. Kha kha lei khan. A hun le hmun pei hi hmang thiem inla. Chu chu ka nuom tak. Kem chu chu kha lungril che a, i hung lungril a lawm kang tia. Tun entirna ding love song hi lo sak nuom ta naw vong la. Hmara chun chu artist ei ti ding hla tieng pang chu a bo el ding awm a na. Maw, entirna ding ngaizawng hmangaina hai hi. Hi ngai khom hi a lo tul a poimaw ve a ni chu khawvel a um sung hin. A ṭha a sie ti kha chu kei ka va hril bek bek naw a, tuta i ti ang deu khan. Mani a innghat a ni chu thil iengkim hi. Keiin ka thaw a thieng a thieng naw kha ni lo entirna dingin. Ka lo va thaw a, kei ka sietpui ding a ni lo khan chu chu tawpsan el ka ti maw. Kha kha lei khan mani a innghat a ni ka ti ni chu. Love song sak tam tak, mi ṭha tam tak an um ve tho a nih. Gospel hla sak tam tak a nuna hmu ding um ve lo tam tak ei um ve a nih. Kha lai tak khan, kha lai kha ei thlir thiem hi a poimaw tak zet a nih ti hi vawizan hin ei guest artist a inthawk ei ngaithlak kha a ṭha khawp el a. Chuleiin love song sak hi suol a ni nawh ti hi ei changchawi ding ṭha tak a nih ti kha ei hang hriet ding ni sien la. Iengkim hi a hmang dan a um vawng a. Tuta hang tieng deu khan, biekina chun love song va sak dan um nawh. Tuhin entirna dingin social, hnam thil a naw le thil dang dang function hai Pathien hla hang sak chun chu ti angin thil ri khawm ni sien la, phurti amanih ti khawm a um ta ngai naw nih. Kha lai khan a hun le a hmun peia hmang thiem kha a poimaw tak a nih ti kha ei guest artist a ei ngaithlak kha a ṭha em em a nih, lawmum. A naw le pasal hi Hmar mi ngei nei tum am maw, pasal i dit zawng ti ang a ni saw a hmasan. Aw. Mihriemin ei hma tieng ding ei hriet thei naw a. Vawisun ni tina hin chu Hmar mi, aw, Hmar hi ngei hai sien ka ti a. Pasal dit zawng chu. Hmar hi chu, Hmar ei ni chun Hmar nei inla ti chu ka nuom a. Chun hi va, pasal i ngaisang zawng. Ka mi ka thaw sang nghal ding. Aw, ka mi thaw sang nghal ka ta zo. Aw, zo zung zung ei ti maw. Pasal ka ngaisang zawng chu zu dawn mi ni naw phawt raw hai se. Zu dawn mi ni naw hai sien la. A san chu zu hi ka hmelma le ka do a nih. Maw, kha kha ni lei khan zu dawn mi, ri thei thil, zu bak ni lo maw, ri thei thil thaw mi hi ni naw phawt hai sien la. A bak chu iengkhawm a poi nawh. Maw, hmel sie hmel ṭha. A ṭha ni e. Lo. Ri thei thil tieng fihlim phawt hai sien la. Chun thawna tieng tienga maw. Hlawtling tuma bei mi ni bawk hai sien la. Aw, aw. A ṭha, a ṭha, lawmum. A um dan a kei em hun don hoi bak ei host pa khan ei Hmar pasal love gospel hla sak thiem a dingin tum a ngaisang tak am hril pek thei ti maw. Aw, nakie ta ei guest artist in a tieng deu khan eini Hmar laia ding chun ngaisang bik a chuong va hril bik ding ka nei naw reng reng. An rengin ka ngaisang tawp a nih ti kha kei inthawka ka hung zawna thei ni raw se. Hmar hla sak thiem hai po po an rengin ka ngaisang vawng cheu. Love song sak khawm ni sien la, Hmar gospel hla sak hai khawm ka ngaisang vawng a nih. Music video voi iengzam. Video music voi iengzam i siem ta ti ni awm tak a ni maw zawna. Siem zawm i tum am? Siem zawm i tum am ti ni kha. A poi naw, nakie ta i hung hril bawk kha, zuk hril nawk el rawh. Ka tum khawm ka ti ngam naw, ka tum naw khawm ka ti ngam naw. Chun, kei ka buoina pakhat chu maw. Hla hi ni, hla hi vang ka ti. A lo tam zing laiin ka ta ding chun a vang a nih. Hla hi ka nei ni sien chu, hla ṭha deu pahni pathum vel hi. A naw le a tlawm, a tam tienga panga vel dam. A tlawm tienga pahni pathum maw. Hla ṭha deu a hit thei ding dam hi a um ni sien la chu, nikum khawm khan ka nuom, hang thaw vel kha ka nuom a chu. Hla hi ka ta ding chun a vang bik. Lo tam de si, mi ta ding chun tam sien la khawm ka ta ding hin a vang a ni chu. A san chu, eini mi dai kil kara ti lei te hi thlangram a um ei ni lei hin. Thil hang thaw raka, hei ngaiven raka, hang vak dawk a inkhat ding khawmin. Chu baka eini chu insunga nau upa tak ei ni lei hin, chun nuhmei hi chu pasal hnek chun ei zalen thei naw deu a maw. Ieng ieng hang thaw ding khawmin. Kha lei khan ei nuomna ting ting ei invaw hlawn thei naw lei khan, ei dit le ei nuom hai khawm ei thaw zung zung thei naw, ei thaw zung zung thei naw a. Ana chu hla hi, hla chu ni, hla hi ni chu ka problem tak chu. Hla hi um phot phot sien la chu ka buoi naw ding. Roneimoi Buhril, hla hung phuok nghal ro le. Hla i hung phuok nghal ngai. Hla hung phuok nghal la, sak nghal le. RD Rethei ti hla khan ka lungsietna pawm ngam lo che ti tak kha a mi hril fie pek thei ti maw, ei singer nun. Aw, hadam deuin zuk hril pek la, a phuok an naw lei ti ang deu kha maw. Ana khi tai lo hril ta sa ni sien la. Aw. Ai, ka pe, vawizan hin. Hi chun chun ei chik tet ding ka lo hriet naw a maw. A phuoktupa ha lo van don vat lang kha chu ei hriet tlang seng ding a na. Ka zuk hriet thiem bik naw, ka lungsietna pawm ngam lo. Aw. Kha, Thado haiin hmangaina hi lungsietna an ti maw? Thado ṭawng ka hriet naw a. An ti hlak maw? An ti hlak, an ti hlak. Kha kha a ni ka ring a. A san chu tuta kha, a hla inlet vel hi ama khawm chun a ti tho a. A chikim a kan let chawt ni loin, a ṭhen ka bel sa a, a ṭhen ka de hawn a, a ṭhen iengtin tin amani, aw, a hril ka ti. Kha kha ni lei khan ka lungsietna ti hi ka hmangaina ti a tina a na maw. Ka hmangaina a ti, ana chu ka lungsietna ti khan an fe tir a. Kha kha lai kha mi hril but ta. A ṭha le, lawm. Hi ei lo hriet ding chun RD Rethei hla hi Hmar hla pieng a ni naw a. Thado hla inthoka inlet a ni ti kha ei lo hang hriet fie thei nawk zuolna dingin ei lo zuk sap sa nawk met a ni chu. En zak chu. En zak chu aw. Sylvia Hmar, ka farnu ding i ni kha. Aw. Farnu hmelṭha ka nei che, ka lawm. Aw. Ka pit chu ka pit, ka pit em naw. Kum iengzat am a ni ta le? Ei guest nun mi hril pek sien la. Kum hril kut chun tak deu a. An tak deu a ni. Nangma thu thu. Ka senior ve tawk ta. Chu po chu hril la ka ti aw. Ka senior ve tawk an ta. A senior hle kan ta. Kan pui met ta. Super hi ang live stream a hma so hi a thaw tha khawp. Okay, ka lawm cheu. Ama tieng pei khawmin support pei tiu a. Senior ta ro ro chun a la ruok am ti nawk a ni chu. An tak deu mani a, question chu. Question an tak deu man ta maw. Hang inchawm hlen pu ta lei ti a. Awle, awle, awle. A hriet thiem ta la che. RD Rethei ti umzie hril fie thei naw sien khawm, a mihriem a hung inlang ringawt khawm lawm a um. Zesai Vankhal. Mihriem inlang ringawt khawm an lawm che ni chu. RD chu buoipui ding ni lo. RD chu buoipui ding ni lo. Buoipui ding an tam. Dik tak a nih. Lawm ding tak tak a tam i maw. Dik khawp el maw, a ni chu buoipui pui ding an na. Valmawi, lung ngai hlu zotu. Na, Pi Lalramthangin mi vawng a tih. Pi Lalramthangin. Pi Lalramthangin mi kil fawk a tih. A ṭha, nakie le hun awl a la um chin, hun ruok a la um chin a. RD Rethei hi iem a hung suokna san mi hril pek thei sien la aw, ti pa. Nakie ta tieng deu. Nakie khan. Nakie khan ei dawn zo ta tho a. A bul tieng i lo hang ngai el dingin i kong fiel che sien la, George Darnei lo ngai sien aw. Aw, wala kan lawm lut cheu. Vawizan chu RD Rethei ti hla kha zan khawm ka ngai rek awm hi ti. A ṭha, lo ngai ro. Track chu du pa kuoma ka hung dawn el che. Aw, okay, nakie le a number peng ka se a maw. Track chu lo hni der ti ne. Ka hung lut char a, ka buoi le khan. Aw, Zai, ka lo thlir zing che. Ka unu chu ngaidam aw, ka hung lut chau a nih, ka buoi ta lo a, i sangpa ka ni aw, from Begrasu. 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 Ka ex nu chu a zei thei ma ma. Thutak am a ni aw, lai tak chu ex nu ang ti. A zuk lawm dan le khan. Aw, aw, ex pa. A ṭha ne. Aw, tum thiem i ti tak tina a ni maw, nakie ta hung zawna. Host pa khan mi hung dawn sien, Hmar Pasal Gospel Love Song. Aw, ka lo ti ta ang deu, thiem khawm ni sien la maw. A thiem khawm ni sien la. Ka ngaisang zawng khawm ni sien la. Hmar la chun love song khawm ni sien la. Gospel song khawm ni sien la. An rengin ka ngaisang dan le an thiem dan ang khat sengin ka hmu a nih. Thlir, zuk hril ding bik, zuk select ding bik ka hriet naw ti chu. Ka zawna ni el sien la. Very wow, keima nute. A ruok chun ka lo um zing a. Aw, a la ruok chun a lo nghak che khawm an um zing. Lo um zing ro, a ruok ṭep an ta. A ruok ṭep an ta. RD Rethei hi, hausa. Aw, RD Rethei hi a hausa. An dik a ni, hi lai zawn a stage ka lawm. Mihriem chu rethei ṭawk ṭawk ding ei ni naw maw. A kar le a hausa ei ta, a kar le rethei ei ta. I khang deu khan tuhin chu a hausa ni ta awm tak a nih. Kei chu ka exam na chu a zei tawp a ni maw. Kei chu ka exam na chu a zei tawp a nih. Kei chu ka exam na chu a zei tawp a ni maw. A ṭha, lawmum. Annawleh ei hun kharna ding ti ngai ti, RD Rethei pawk khan a ke net ti angin a fie tawk naw. Chang hni chen bek maw. Sak dingin hang phur ei ta. Chun hun tawp tieng hang hnai inla ṭhang a tih. RD Rethei thiem deua sak dingin hang fiel nawk ni raw se. Kan thin. I hming khawm RD Rethei ni ta sien la. I ti vang vangna chang tam tak um a tih. Kha lai hung sak dawk an thawk khan maw. Nakie ta i tieng deu khan. RD Rethei hi ka hlaw rawn a. RD Rethei, ka hming kha in mi ko dan ding chun maw, la dawk hril ka ti. Zai Khawbung an kha aw. Aw, aw, aw. RD Rethei ni loin Zai Khawbung ti lem a nih. Aw, ei ko dan ding kha. A ṭha ni, lawmum taluo. Aw, ei hung lut in tam pei chun ei lek sen nawk el ding a nih. Light a thi maw. A poi naw, i hla kha chu i sak thei zing ding a ni naw. Aw. An hla kha sak thei ding a poi ṭha. Aw, an thiem lai an poi ṭha. Ṭhang a tih, ṭhang a tih, ṭhang a tih. RD Rethei ti hla hung sak ding a na tu hin. Thiem deu hung sak ding a na, ngai thlirtuhai khawma. A tawp chen lo hung thlir ei ta. Lo ngai vang vang ei tih aw. Aw, a hla hi RD Rethei chau a ni lem aw. A hla hi RD Rethei chau a ni lem. A hming a ni naw ti kha. I Lenruol Live khawmin a hung chik em em a ni lawmawm. Ok, tu hin sak dingin hun hang pe ei tih. Lungsietna tin thu di hai, daifem par ang lo ti. Dawn ke nawk lo ngai lo, rimsikna po po ka tuor zo. Ieng dasa mang ni thu e. Hieng ang chauva ei mi lungsiet ni. Thil ding chau lo sei ni la, an reng ka lungsiet ka lo ding che. Ieng mi ruot pek ka thlang ding aw. Pawm el ka ti lungawi takin, thina kan chang ding ka ti. Dawn ke nawk lo ngai, rimsikna po po ka tuor zo. Ieng dasa mang ni thu e. Hieng ang chauva ei. Chu po chu naw ro sen. Ka hri tlang ta lo a. Ka hnarin ka ṭawng thlek ṭawk zing a maw. Lawmawm. I love song sak lai po po ieng hla am ṭha i ti tak? Iem ṭha i tina san? Ṭha ti tak khawm ka hriet bik naw e. Kei chu maw, in hriet dingin. Thil hi, hla hai reng reng hi, Pathien hla khawm ni sien la, love song khawm ni sien la. I mak em i ti naw ro aw. Mihriem chun mi zie le iem inkhat dan ei nei vawng a nih. Hla hi ka ditna san, ka dit ta, ka ditna san hai reng reng hi. A thu a ṭha a, a mawi a ka ti ngai naw. Hmar hla khawm ni sien, Pathien hla khawm ni sien, love song khawm ni sien, Hmar hla khawm ni sien la, sap hla khawm ni raw se, hnam dang ieng ieng hla khawm ni raw se. Ka dit le, ka ngai ngun le, ka dit hai reng reng. A thu ka uksak ngai naw. A thu ka chik chet chet ngai naw. A thluk le. A thluk le. A thluk le, music le, khang kha, khang vel kha maw, a hung inmil, a hung. A ṭha e. Ka chik naw tawp ni chuong loin maw, ka va chik naw tawp ni chuong loin. A kher kher, ieng tin am ei ti ding maw. Aw. A ṭha, kha kha ni chu. Chuleiin chun, ka love song sak a hin, a thu a ṭha, a thu chu chu ṭha ti tak khawm kha ka nei bik khawm ka hriet naw ti chu ka la zuk hril ni raw se. Aw, a ṭha e, lawmawm. Zai khan an thiem kha a lawm lem dai a ti. A hmel ka hmu chieng chau a nih. An thim khan chu in mi hmu bek naw a an hoi. Ya, se naw khawp el an ti che ni. Lalruotfel Hmar. Rep ve si lo kha, a hung ti a. Vangai. Vangai hla khawm pe ro. I nei a track. Ana chu ka nei a chu maw. I pakhat chu ei ti lei khan ka lo inring ta naw, tuta ka phone-a hin a um a ni chu. Aw, aw, aw. Lawm um, lawm um. A thar an hung lut pei a, ka la zuk en a ni. A ṭha e, lawm um ngai ta. A le hieng chen hun ei hang hmang hi lawm um ei hang ti a. Ni vawizan ei guest dinga ei fiel Zaii Khawbung a hun intep ter tak kar khawm ni sien la. A hun hlu tak nang pek hi ka lawm a. Tuhin darkar 1 le minute 5 a lo chuong ta leiin hun kha vawizana ding chun ei hang dit tawk el ding ni sien la. Zaii khawm Pathienin hma ṭhuoi sien la. Mihai ta dinga malsawmna ni le hla sak thiem taka hung sak tung pei a. Hi neka ṭha lema hung thaw pei dingin ditsakna insang tak kan hlan che ni raw se. Chun thlirtuhai popo in rengin mangṭha le vawizana ei guest ding khawm mangṭha.